Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pasat ti seryetay wita alawas anapauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, Romeo, anda kamot gaya man dito'y shop mo. Kumusta kayon kadagiti anak mo? Kastoy, Manong. Medyo naliday pa ilay. Kastamat na kita anak ko. Talaga kasta ading ko. Kalat mo't ngamin ti ipupusay day di ipag. Wan nga rod, Manong. Kinapuno na sa anak pala ko mga umay dito shop ita. Kasapulan mo nang runa kat ado ti agpadpadait iti kawas. Pudno day ta ading ko. Kas makitak nga rod. Kat ado ti agpapadait ita. Anang lukat kan. Wan, Manong. Masapul nga mi namang lukata kon dito shop. Maibus nga mi ti kwartami karag iti ubing. Husto laeng tanang lukat kan. Iti kasta, makailiw-liwag ka mo iti napasama kiniipag. Nukasta, nang refugee shop na, primo. Wan bakit, masapul ka nung amin na namang lukat, gaputa masapul dati kwarta, nang runa ta agad-adal dagiti anak na. Ay, sa bagay mo't kit diya. Naimbag taad dati pagdadaitan na pangalaan na iti income na kadagiti anak na. Husto ka bakit? No saan la kuma anasapa pimusay day di ipag. Nalabit, isukuma ti katulungan ita ni Romeo. Wan nga rod lakay. Nang runa pa itatalo dagiti anak da pagad-adalan da. Ang imsa na bale. Mamatiak akabaalan ni Romeo apagadalan dagiti anak na. Basta aggagayt nga agtrabaho. Kasladyak matan mayulo ti agadal. Sa anak pa'y lang amin anak kay liwliwag iti pupusay day dinanang. Maawatak ti marikrik nam, Hana. Ang masapul nga agadal ka. Tamok, kasta ti kayat ni nanang mo. Ti makaadal kayong agkakabsat. Husto ti ko nambong. Talaga nga arapap day dinanang ang makaturpos kami nga agkakabsat. Oh, mutlagayam. Isu nga ipasnak mo kit diti agadal. Iti kasta, sikat ti pagtuladan dagiti kakabsat mo. Agyaman iti balakad mo kanyak, bong. Awan anyaman na. Pakaragsakak ti makatulong kan ka. Nga uray iti kastoy laang abanag. Pagyamanak day tabong. Talagaan na pudno ka agayam. Teresa anak, api adi ka pa'y lagrubwat. Maladaw ka niti pagadalan niyo. Masaduta ka sumrak ita tatang. Anya, tapay. Basta, kasladyak paikit din kayat ti agadal. Anya. Kat no dandani kan makalpas iti panagadal mo, manulangin atawain, ita basadot kan nga agadal. Agtrabaho aklangan iti negosyo tayo. Anya. Ay, sus. Kanya ka diti mapaspasamak kan ka anak. Kailahat mo ta nasimadot ka nga agadal. Basta, tatang. Saan kun amayulo ti agadal? Iso adidak kuman pilitan. Jane, Jenna, ada ka di assignment yo? Nasyak, manang. Adda. Mabalin ka di atulungan na. Ay katwan aading. Basta lakit di ka ba alak? Oray siyak mo't manang. At damit assignment ko. Mamati ang akabaulam dito yung aramidan. Gaputa masirib ka. Pudnuti ko na ni Jenna. Manang Hana. Masirip ka. Iso akabaulam nga rod nga aramidan dagiti assignments mi. Da kayo talaga. Pasablugan dakmanan ako nak. Alang arudan. Irwar yun dagiti assignment yun. Tapag titinulungan tayo man nga aramidan. Teresa, pudno ka di amasadsadun ka nga agadal. Wala nang. Saan kun alapasan ti kurso? Saan kumatlaangan amayulo ti agadal? Anyan tulaangan nga iti masakbayam, no di mon kayat ti agadal. Nanang, adamat negosyo tayo. Umdas magtunday di atawida kada kayo kinitatang. Ay, anyan anak ko.
Abom ka di at isa ni kwakat maibus, wenno mabalin a mapukaw. Ngam ti adal, dayta ti kinabaknang adin tumapukaw apulos. Nanang, saan to ama pukaw ti sanikwa tayo? Rimang ay to pa yan tinegosyo tayo. Ay, diyak amukan ka. Sipod rimang ay tinegosyo tayo. Kalaat mo tan asaan mo na kaya tagtuloy nga agadal. No ti kursum ti makagapo, asaan mo na kayat nga ituloy ti panagadal mo. Mabalin mo matabaliwan, anak ko. Nakaluto ako ni ti pamigatan mi kadagitan anak ko. Apag isuntoin ton makaring da. Dahil tula agar mo saran ti aramidan mi. Naimas pala ti turog da. Kasano? Adutin lepas da nga assignment da. Imbaglagan tadda ni Hana at tumultulong kadagiti adina kadagiti assignments da. Talaga nga na masirib ni Hana. Sapay ko tas saan to may barkada. Iti kasta, may lepas na ti panagadal na. Nagbang lumot tintin sa ganam apamigatan tayo, tatang? Wen nga ro, tatang. Sigurado, maimas mi manantimangan no kastoy. Pudno ti ko na ni Manang Jane, tatang. Mapsog kami manan itaabigat. Ay katuwan anak ko. Talaga kinaimas ko tinagluto. Kaputa kayat ko, maganas yu timangan. Alan, mga tayon. Wenmat ngamin, Jane. Jana, ala, mangan tayon. Iti kasta, saan tayo amala daw iti pagadalan? Una, ket apama na makapanaw kayo, agdalusak dito balay. Kalpasan na, mapanak tumot ni Jishap. Talaga asahanin ang maisuro di anak mo, Alma. Ay, awan nga rod primo. Anyan tulahangan ti masakbayan na, no saan nga agadal. Day tangarod kahit. Isungad na pagadal na, di na kaya ti agadal. Idinto, taado ti kayat na ti makaadal, ngamawan pagadal da. Day tamot ti kunak. Kunak pa'y ano di na kaya ti kursuna, di baliwan na. Ala, bayam, padasag tuma na kasarita, bareng makaamiris, ket ituloy na matlaang ti agadal. Naalaman nga rod, tauray siyak, baliwak tumot akasarita. Hawan Alma, kasayatan matlaeng no duwata amang bagbaga iti anak ta. Bareng dumngeg tumatlaeng kadata. Jenna, anyan to ka ti kayat mo apagbalinan? Wano, anyan to ti alang makurso inton agkolehiyo ka? Kuha manang, kaya't ko kumati ang balin honors. Iti kasta, matulungak tumat dagiti ang kasapulan iti tulong. Kas kumakadagiti masakit. Wow! Mayat day ta ang kapanunutan, ading? Sigurado, no si bibiyag pa'y kumaday din nanang, maragsakan iti day ta nga arapaap mo. Huwag nga rot manang. Sayang laong, taunganin day dinanang. San nabali, ading? Adda ni tatang. Amok asuportaran na tayo kadagiti arapaap tayo. Husto ka manang. Ket si kamit ngay, anyan tumot ngay di kayat mo a kurso. Kayat ko, agbalinak to nga abogado. Jane, nangag ko ti saritan yu itay ka ni Jenna nga ading ta. Ha? Wen ading, kat amom, maayatanak man kada kayo itay dingdinggan kayo. Kasta ka di, manang? Wen ading, kat mamati nga uray awanan dito'y abiyag ni nanang, naragsaklat ta para kada tayo. Nang runa pa'y numatungpal tayo ti arapaap da ni tatang, makaturpos tayo iti kolehyo. Pudnot ako na, manang. Katsapay la ko ma, tamakaturpos tayo atalno iti kolehyo. Wen ading, day tamat lang ti kanayon ko ngay karkararag.
ti makaturpos tayo. Gaputa daytoy ti kinabaknang adin tumapukaw. Wano din tumaagaw ti asino man. Amombong, mayatanak man kadagiti kakabsat ko. Tapay mat, Hana. Iti ngamin na minsan, nangag ko ti saritaan da Jane ka ni Jenna. Ket napagsaritaan dati may papan iti arapapda. Kasta? Wan, ni Jane, kayat na kano ti agbalin nga abogado. Ket ni Mat Jenna, kayat na kano mat ti agbalin a nurse. Nagmayatan. Ubing da paylaang. Ngam nakapanunot dan iti kurso akayat da. Pudno day tabong. Ket siyak, arapaap ko mat ti agbalin a maestra. Tatang, adda outing mi kadagiti gagayom ko inton umay alawas. Kahit, anya kumaita. Ni tatang mat. Siyempre, ikandak a iti aramatak a kwarta. Saan dakmat nga minan nga ikikan. Kasano ko mga ikanda ka iti kwarta, kat nagsardeng kamutan nga agadal. Tatang, namin ano ka din nga imbaga kada kayo. Asaan kun amayulo ti agadal. Teresa, agpanunot ka kumaanak. Saan nga agnanayon asibibiyag kami kininanang mo? Isu akayat mi makaturpos ka kuma iti panagadal mo. Tapno saan kanto ang nakakaase iti udi na. Nagadulakit din ay ang ibagbagayo. Sigikit din, ikandakon iti dawdawata. Kumusta, Romeo, ading ko? Nastoy manong, tasaya at latamay. Himbagman. Ket, dagiti ngay kakaanakak, kumusta damatan? Mayat mo at manong. Busy day di pagadalan. No kasta, nagagit da nga agadal? Uwan manong, talaga ang nagagit da. Awan makunak kadakwada. Swerte ka kadagiti anak mo no kasta ading ko. Ket sapay lakumata makaturpos da. Dahil ti daw-dawat ko iti namarswa manong. Ti makapagturpos da para iti masakbayan. Nukasta, nagagat dagiti anak ni ading mo arum yung agadal, primo? Dahita tinako na ti kabsat ko, bakit? Ay, nakaapal nga rod. Ngam ti anak ta. Ay na, nagsadot. Huwag nga rod kas kumaita. Napandaman na nagauting kadagiti barkada na. Kastalatan ti aramid na, ti makibarbarkada. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramidan ta. Iti kasta, agbaliwan di anak ta. Diyak amo. Nuapay mo't nga mina, nagbanag mo't na kas ti anak ta. Nagbalinan asukir. Nanang, tatang, adakon. Nasayata si mangpet kagaya main. Un tatang, ay na, nag-enjoy ang anagauting akadwak dagiti barkada. Kastam kadilaktan, Teresa. Nanang, rugyandak ka di manen a sermonan. Kasangsangput ko pa'y laang. Saan nakaasirsermona ni nanang mo? No di kat bagbagaan nakalaeng. Ay, makapasuron ti kastoy. Dita kayo man laang. Sumra ka kon iti silad ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang lukatan ni Romeo ijay siyap na, nairanamat adim magas ni Primo, kat inanandingay na tikabsat na. Gapo tas anpay unay ang nakailiwliwag, iti ipupusay ti asawa na. Kabayatan na, saan mo't ang makafocus ni Hana iti pagadalan?
gaputakas iti amana. Saan pa'y ang nakailiw-liwag, iti napasamak iti inana. Inanandi ngay matngarod daytoy ni Bong, agayim na. Iti sabali a bangir, agparparikot mat dagiti agasawa a primo ken Alma, gapo ken ni Teresa nga anak da. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluhan. Kinabaknang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nanang, tatang, ada akon. Nasaya ata simmangpet kan, Teresa. Wan, tatang. Kasta kadilatan ti aramid mo, Teresa. Day talatan agpaspasyar akadwam dagiti barkadam. Adday ta kayo man ako nakon, nanang. Rugyandak manen a sermonan. Sumrak man laangan iti silad ko. Ay, talaga asaanin na maisuro ti anak ta, Alma. Saan tama pukawan itinamnama, primo? Basta bagbagaan talakta akanayon. Sige, bagbaga am ta anak mo. Barang ipangag na. No apay kitlimot akas ti ugali na. Ang mangnamnama nga agbalbaliw tumot laan. Tatang, Sabado inton bigat. Apag iso, awan klase me. Wan anak. Nga mabati kayo ka nagiti kakabsat mo dito balay inton bigat, ha? No kasta, tatang. Mapan kayo ijay shop yu inton bigat? Wen, ano nga min tinaskan nga ilepas ko? Ras nga min tinaduma adadaitan. Mabalin ka diti sumurot inton bigat, tatang. Nabayagmat nga minan tinaudya pa nagpasyar ko ijay shop. Saan anak ko? Kadwam langan dagiti adim diti balay. Baya, tainton sumaruno. Ikuyog kayong to atalo. Alaman nga rod, tatang. Kayat kumat nga minti mapanijay. Ken kayat kumat ti makasursuro nga agdait iti kawas. Nakasta, manang. Nasapaan na pan ni tatang ijay shop na. Wen ading, matmaturog kayo pa'y laang itay. Ay, amom manang hana. Kaya't kumati tumulong ijay shop ni tatang. Uray siyak mat ading. Nang runa kat awan ti katalik ni tatang ijay shop na. Nagbakasyon ka no. Ay, kasta ka di? Wan, angam sana bale ading. Nako na kanyak ni tatang. Isurot na tayon to kano atalo ijay shop. Nasaya at matno kasta, manang. Gaputa kaya't kumati makatulong nga agdait. Iti kasta, saan amarigatan ni tatang? Wen ading, mayat mat no makasursuro tayo ng agdait. Iti kasta, matulungan tayo ni tatang. No kasta nga awan klase tayo. Ada, Jane, Jenna, mapan kayo na di kusina, tamangan tayon. Iti kasta, masapa kayo maturog. Tanay, ada klase yung intong bigat. Wen tatang, mangan tayo nga rudan. Inton malpas tayo laangan amangan nga ituloy mi ti agripaso. Wen tatang, umay kamin. Mangan tayon. Alangarod anak ko, umuna kayo na di kusina. Sungbatak pa iti awag ni Tito yo a primo. Bayaw Romeo, umay kuman alaan ti impadait ni primo akawas. Kasta ka di manang. Apag iso, nalpasan. Alaman nga rod, ala akon. Saan mo't nga mina na masangon ni primo, gaputa nasapa mo tarimwar itay. Kasta aya. Wen bayaw, iso asyaklaang ng tibinaon na nga umay mangala. Masapol na kano nga min inton bigat. Alangarod di pag. Mabit lang. Isupot ko. Ay, wen bayaw, apay nga kaslag may saka mo't dito'y shop mo ita. Wen nga rod manang. Nagbakasyon nga min nagiti katalag ko. Iso na ito, agmay saak. Hana, manun abulan tinapalabas. Sipod pimusay day dinanang mo. Wen bong, kat pagyamanak, tain-inot mo ta na makailiw-liwag kami kada tatang. Nasaya at matno kasta, Hana. Ngamin, saan matla kayat ni nanang mo, ang makitkita na kayo analadingit. Pudnot ako ng bong. Ang saan mila tamaliklikan ti agliday, no kasta malagip mi day dinanang. Natural lang day tarik na Hana.
talaga ngamin anasakit. Nang runa, tanasing patday dinanang yo. Wen nga rod, Bong. Ken maysa, babastit pa'y dagiti kakabsat ko ana ulila iti ina. Nang runa ti buridek mi. Alma bakit? Intan tumamat agpasyar ije balay da Romeo. Ne, wan nga agpayso. Nabayag mo tan asaan ta nagpasyar ijay. Malagip ko tinaudya na pantayo ije balay da. Di maitabon day di ipag. Wan, day tamot ti malagip ko. Ay, kaasimot day di Helen. Natay gapo iti sakit iti puso. Win nga rod. Kain kaasi dagiti anak da. Ubing da pay. Ngam nauliladan iti ina. Agam swerte latta ni Romeo. Gaputan na nakam dagiti anak da. Nang runa ti inauna nga anak da. Anya ti kunayo, nanang, tatang, isurot dak intun mapan kayo ijay balay da Tito Romeo? Wan anak, iti kasta, makapagbabanding kayo mat nga agkakasinsin. Husto ti kuna ni nanang mo anak. Nabayag mo't nga mina nasaan tayo nagpasarijay. Kat numanupay lang ang abulan tinapalabas. Sipod nagpasyar tayo ijay. Apay anak, saan mo kadi akailiw dagiti kakasinsin mo? Kwa, nanang. Siyempre, kailiw ko matidaan. No kasta nga rod, sumurot kakada kami. Inton mapan kami kininanang mo ijay. Ay, makitan tuan. No makasurutak, tatang. Anak ko, umay kayo ninyo kusina tamangan tayon. Masapa kayo ang maturog, tanda klase yung inton bigat. Wen tatang, makantayo pa'y nga ron, sakbay nga ituloy mi ti agripaso. Ala nga rod, intay manganan. Mabisinak matan. Uray siya. Mabisinak matan. Nala, umuna kayo na di kusina. Sung batak pa'y ti awag ni Tito yo aprimo. Sige nga rod, tatang. Kayon. Oh, hello, Manong Primo. Nakaawag ka mat. Apay ka din. Tatang, anya nga'y tinagsaritaan niyo itay ka ni Tito Primo? Wan nga agpayso, tatang. Anya ti imbaga ni Tito Primo? Kwa anak ko. Kaya't da ka no ti umay sumarong kardi ti balay. Nasaya at tatang. Nasumarong karda dito eh. Kailiw ko matan ida ang makita. Uray siya, tatang. Kailiw ko matan ida. Uray ni Manang Teresa. Kailiw ko matan. Kasta ka din? Ala, bayan nyo. Ta umay da ka no intun umay alawas. No kasta, tatang. Kadwada ni Manang Teresa sumarungkar? Na ito ti jakam mo. Nalipatak mo tan adinamag. No isurot da ni Teresa wano saan. O Manong Primo, italang manan na nakadagas ka dito shop ko ah. Ada ka di ipadait mo? Awan, ading ko. Di magasa. Gaputa ipalagip ko tiyo umay minton Sabado ije balayo. Ay, una Manong. Excited nga rudan lang iti anak ko. Kasta ka di. Wen, nang runa ti buridak ko. Sana bale. Ipapasdan to ti umili o into nadda kami ni Jay. Ay, una. Kanunuan gayam, umay kadimat ni Teresa? Ay, jakam mo. Naibagami matken kwa na sumarungkar kami. Kasladi na kaya ti sumuraw. Mayat no sumarong karda Titong Primo, kanti pamilyana. Wen nga rod, Bong. Pasensya ka pailaang Saan ka pailaang matulungan iti project tayo to Sabado? Awan anyaman na, Hana. Siyak lang ti mga ramid iti project ta. Agyaman Bong. Talaga man nakaawat ka. No sabali ka lang amang no nagpasugnod kan. Ha? Ay na, sa anak tong agpasugnod, Hana. Awan pagdanagam, maawatan ka. Gaputaman mano kayo mat makapagbabanding kadagiti pamilyam. Sana bale. Bumawi akto intun sumaruno. Ikarik ta. Ala, wenen.
Awan pagdanagam kung naktumet. Maawatan ka. Kat siya kung ti makaamo iti project ta. Teresa, inton bigaten ti papan medyo balay datitom Romeo. Kasta ka di, tatang. Wen, sumurot ka Kailiw da kameten dagiti kakasinsin mo. Da kayo latan ti mapan, tatang. Adda ngamin papanan mi kadagiti gagayam ko inton bigat. Anya, dapat patagpay dagiti gagayam mo ngam dagiti kakasinsin mo. Saan met akas ta, tatang? Basta inton maminsanton ti umay ko. Nagkarumatan ni Teresa, primo. Ununaan na pa iti papananda kadagiti gagayam na. Alah, bayamon. May stress ka laeng. No isulatan ti pampanunutan. Wan nga may mayat matlaang kumano kaduata sumarungkar iti balay da Romeo. Awan mabalinta. No di na kaya ti sumurot. Narigat met no pilitan ta. Tamangan no gumura ka data. Sa bagay mo't ket di Ang kailiw mo't dagiti kakasinsin na. Wen nga rod. Sapay kayat kukumang ay tugot ni Teresa ijay. Tapno makita mo't ni Teresa ti kinagagat dagiti kakasinsin na nga agadal. Day tamot ti kayat ko, primo. Bareng makaamiris matlaang di anak ta. Kat ituloy na matlaang ti agadal. Tapara matla day ta iti masakbayan na. Anak, madamdamalang. At dandatitong primo kan titam Alma. Wen tatang, ngam sayang, saan dagayam akadwa ni Manang Teresa? Wen nga rod. Hanggang sana bale. Kadwadan to kano intun sumaruno nga umayda. Amangan mat no saan akayat ni Manang Teresa ti umay, tatang. Saan mat siguro akasta? Amang ano dala pa ka kumikuman na. Wen ket nga taa, tatang. Ala, mabit laeng nga ron. Ayabakon da Jane ken Jenna. Sige, ayabamidan. Apagisunto, no addan datito kan titayo. Kumusta kayon kakaanakan? Kumusta ti panagadalyo? Nasayat matlat ta tito. Maragsakan ak itidaytahan na kaanakan. Kat da kayo mat ngay, Jane, Jenna, kumusta mo ti panagadalyo? Kas ka ni Manang Hana. Nasaya at kami matlata, tita. Uray siya kamat, tita. Tito, awan parikot iti panagadal mi. Ay na, maragsakan kami unay iti dayta kakaanakan. Kat mamati kami kanni titoyo. Amaragpatyo dagiti arapaapyo. Gapu tanagagat kayo nga agadal. Imbag pa'y dagiti anak mo, ading ko. Nagagat da nga agadal. Idinto ta ni Teresa nga anak mi. Simmadut metten. Bagbagaan nyo latan, manong. Patsik, makaamiris tumatlang. Kat ituloy ng tumatlang ti agadal. Numaminsan, maumuma kami pa yan namang bagbagakan kwa na. Gaputa saan na kami atang denggan. Saan, manong? Saan kayo kumaama amang bagbagakin kwa na? Anong saan nyo? Patsik ang makaamiris tumatlang ni Teresa. Sapay ko mga rod takastading ko. Kaya't milaunay ang makaadal ni Teresa. Gaputa para matlang iti masakbayan na. Pudnureta, manong. Naitamat lang ti kanayan ko nga ibaga karagiti anak ko. Nasaysaya at matlaang no makaturpos da iti panagadal da. Tama ko na akinabak ng dayta adin tumapukaw. No kasta, tito, tita, agawid kayon? Wen, hana ka anakan. Nasken nga agawid kamin. Kitne, malaman. Sige nga Rod, tita, tito. Agyaman kami unay ta sinarungkaran da kami. Agyaman kami met kakaanakan. Inton maminsan, da kayon tumot ti awisan mi ijay balay, wan? Wen tita. Namnamaan nyo na itamanang. Da kamin tumot ti sumarungkar ka na kayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen.
tituloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Kinabak na adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Bergie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalagip dagiti agasawa a primo ken Alma, ti sumarungkar ije balay ti kabsat na. Ingkaddengda nga rod, nga isurot ni Teresa, ngam saan akayat ti balasan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Kinabak nang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Alangarod kakanakan, agpakada kami. Katne, malumain. Sige nga Rod, tito, tita, agyaman kami iti sasarong karyo. Agyaman kami mat kada kayo, kakaanakan. Sumarungkar kayon tumot tito, tita. Ay katuan Da kayon tumot ti awisan mi ije balay kakaanakan. Iti kasta, makapagbabanding tayon tumanan. Wen tita. Wan manang, da kamin tumat ti sumarungkar iji balayo. Among primo, bili ba ka talaga kadagiti anak ti kabsat mo? Wen nga rod, talaga ngamin na nagagat na nga agadal. Day tangarod kat. Sigurado ang makaturpos dagijay iti panagadalda. Ay, sapay ko ma, tama kapanunot mat ni Teresa. Kat ituloy na ti agadal. Tapno makalpas mat laing iti kurso na. Padasan tanto manan akasarita ati anak ta. Masapol amalpas na ti kurso na. Amok, umanugot tumot laang dayjay nga agtuloy nga agadal. Kastamot lang ti marikrik na kalma. Naisungsong lang amin ti anak ta kadagiti kabarkada na. Isu nagbanag akasjay. No kasta, saan akadwa da titum ti anak da si marungkar ije balayo? Kasta nga Rod, bong. Tapay ka no. Sigun kada tito ken tita, adda kano na panandamanang Teresa ken dagiti gagayem na. Ay, gayam. Saan ka di? Nga isudya kasinsinyo asaan ang nagtuloy iti panagadal na? Wen, bong. Al-alukuyan nga Rod dagiti dadakkel na. Nga agtuloy matla nga agadal. Kasta? Wen, ket sapay la ko ma, tagtuloy matla nga agadal. Sapay masirib dayjay akasinsin mi. Mayat gayam dito'y shop mo, tatang. Adda gaya magpadpadait dito'y. Wan nga rod anak. Magustuhan ngamin nagiti customer ti serbisyo dito eh. Mayat ano kasta, tatang? Adupay ngamin tila ko dito'y atela. Pudno na ita anak. Isumat lagayam nga inalayo ni nanalani akatalekyo dito'y tatang. Mayat iti kasta, saan kayo unay amabannog, no kasta nga adu ti agpadait. Husto ka anak. Kan may sa ninanam alani ti mabatbati ditoy. No kasta apaya bandak nga agriperi ti lugan. Bilibak at talaga kada kayo, tatang. Nagadu ti amuyo at trabaho. Malaksid iti panagdait. Amuyo pa iti agriper iti naduma-duma a klase ti lugan. Sinursurok at talaga na kita trabaho. Iti kasta, sanak ama bakante. Manang, talaga talented ni tatang anya. Wen nga Rod, Jane. Adu ti amo na at trabaho. Amangan no iti san nga agbayag. Madaan matan iti bukod na atalier. Gaputa naglaing mat nga agmekaniko. Wen manang, kat day tati makagapo. No apay asaan tayo matlat na alumangan amangan. Kan, mapagadal na tayo latta ni tatang. Wen ading,
Gaputa malaksid iti shop na, at dapay sideline na. Siguro, day tamot tinakainlaban ni nanang kanitatang anya. Katwan nga ta, Ading. Gaputa malaksid agwapo ni tatang, responsable pay. Primo, rabiin, apay adi ka pa'y maturog. Masapa ka pa'y amapan iti trabahom inton bigat. Maturog kalatan, Alma. Masapa ka matla nga mapaniti negosyo ta. Wan, mapan ko kasarita di katalag ta ijay. Ta isupay laang ti makaamo iti negosyo ta. Huwag mat ngamin. Kasayaatan mat no aginanaka. Sana bale, tadamot dagiti talken ta trabahador iti groserya. Wan nga rod, kaya't kumot ngamin ti agtalinaad pa'y laang diti balay. Iti kasta, mapagserbyan kayo anasaya at iti anak ta. Huwag gayam. Simbangpet ka din ni Teresa. Wan, adan iti silid na. Kas iti sigod, sangsangpet namanen anaggapo iti ayan dagiti barkada na. Nasaya at mata simbangpetan. Ala, umuna ka na maturog. Madamdama akpay maturog. Good evening, Nanang. Ha, nabartag ka, Teresa. Ninanang met sa anak anabartag. Nakainumak na. Kaano pa'y anasursurong ti aginom iti nasangar? Nanang, di kay kadagdanag. Ito lang dito eh. Nagawis nga mindag iti gagayam ko. Iso din kay pinagustok leda. Ala, ingka maturogan. Inton bigatan nga agsarita ta. Itatana ka rin ka, Teresa. Damagat man kan ka. Talaga ka di adimon kayat ti agadal. Dayta ka di manan ti pagsaritaan tayo, Nanang. Anak, pangaasim. Dumngag ka kumamot iti pamagbagami kan ka. Gaputa para kan kamot laang ti bagbagami. Saan ko nga rod akayatan ti agadal? Api ayang amin nagdagulit kayo. Taan niya ti kayat mo. Day talatan makibarbarkada ti aramidam. Kadsaan la day ta? Nasumok mo pa yun ti aginom iti arak. Ay, huston, sumardang tayo na sumanermon. Marangrang. Jane, Jenna, awan klase tayo ita. Isong agdalos tayo dito'y balay. Wen manang, agtinulong tan nga agdalos diti balay. Oray siyak, Manang. Tumulong ako mat. Uray saanan, Jenna. Da kamilatan kini Jane. Iti kasta, saan ka mabannog? Winmat ngamin, ading. Baybay anak kamilatan ka ni Manang Hana. Agbasa kakit di ka dagiti librom. Alan Manang. Tumulong ako ni kada kayo. Madamdaman ton nga agbasa ak. Iti kasta, nadadara sa malpas ti trabaho. Alaman laangan. Tumulong ka nga ron. Nga saan ka unay nga agbannog, Nang runa kat ubing ka pay. Bong, nagdaras ti panaglabas ti aldaw, anya? Kun nga rodhana. May san atawon tinapalabas. Sipod pimusay day dinanang yo. Pudno day tabong. Kat manulaangan abulan. Agturpos tamatan iti high school. Kun nga rodhana. No si bibiyag pa'y kumaday dinanang. Nalabit. Iso kumatikadwak inton agturpos tayo. Kun nga rod. Ngamsan abalay. Ang damot ni tatang mo. Isun ati mang kadwakan ka. Wan matkit di Masigurado. Sa di naman ti ayan ita ni nanang. Maragsakan mat. Gaputa dandanin ti panagturpos ko iti high school. Dandanigaya man ti panagturpos ni Hana iti high school. Uwan manong, kasi ti apo, awan nagbali na parikot ko iti naunang anak ko. Wen ading ko. Talagang amin ananakam dayjay nga anak mo. Gusto ka manong, iso ti pagtuladan na iti kakabsat na. Ay, nukuma, tanagtuloy ni Teresa iti panagadal na. Agturpos kumamatan iti kolehyo into no may atawen. Mayamanong ta sakto ti mang bagbaga iti kaanakak.
Baring denggenak. Alaman nga raw, dading ko. Intun umay abulan gaya man ti panagturpos ni Hana iti high school, primo. Wain, kasta tinako na ni Romeo itay di magasak iti shop na. Ay, nagdaras at talaga ti panaglabas ti aldaw. Pudno da ita. No kumata kayat mo't ni Teresa ti agtuloy nga agadal. Sana bale. Naku na ni Romeo apadasan nanto akasarita ti anak ta. Bareng ni Tito na Romeo ti denggen na. Manang, itapay laang, kablaawan kan. Agyaman ak ading, para kada tayo daytoy. Maragsakan kami para kan ka, Manang. Kamaudyanan na, makaturpos kan iti high school. Wen ading, katsi ka, agadal ka na imbag. Da kayo ka ni Jenna. Iti kasta, saan amasayang ti sakripisyo ni tatang kada tayo. Win Manang, di kagdanag. Agadal kami anaimbag ka ni Jenna. Nasaya at no kasta ading. Teresa, anak, di ka di masayangan. Ha? Anya di kaya dyan sa Nanang? No kumatain tuloy mo tinagadal. Nalabit, agturpos ka kumamot tan inton umay atawan. Pasensya kayo, Nanang. Ngam talaga ngamin, amasaduta kun nga agadal. Ngam saan pa'y anala daw ti amin, anak? Mabalin mo lang ta ka ituloy ti panagadal mo. Kaya't daklat ta pagadalan. Wana, pagadalan da ka. Nulakit di ta kayat mo manan nga ituloy ti panagadal mo. Ana, anak, intun bigatan ti graduation mo. Maragsakan para ken ka. Agyaman ak tatang, no si bibiyag pa'y kumaday di nanang. Nalabit. Dua kayo akadwak intun bigat. Saan kan ngagliday? Patsyek, sa di naman tiayan ni nanang yu ita. Naragsak mo't na jay para ken ka. Wen tatang, mamati ak iti dayta. Nalangarod, in ka maturugan. Iti kasta, masapa kang agriing inton pikat. Wen tatang, uray da kayo. Maturog kayo matan. Iti kasta, masapa kayo nga agriing. Congratulations, anak. Nakalpas ka mutlangan iti high school. Wen tatang, katagyaman akmat. Iti ado a sakripisyo yun. Iti kasta, makaadal kami nga agkakabsat. Awan rumba nga pagyamanam kanya. Obligasyon ko na ita kas amayo. Isagot ko kada kayo ti diploma, tatang. Pagyaman anak. Ala, tatang, umay kayo. Intayo pa'y agpa-picture. Sakbay nga agawid tayo. Congrats, Hana. Nakaturpos tamutlangan iti high school. Wen bong, congrats matkan ka. Ay na, maragsa ka nak. Igaputa ag kolehyo tanto matlangan. Uray siyak bong, maragsakan ak launay. Gaputain inot patlangan amatungpal dagiti arapaap ni tatang. Kastamat day dinanang. Una na, pudno day ta. Makita nga rod, tinalaos a kinaragsak ni tatang mo. Oray mat dagiti dadakkel mo. Makitak mat di kinaragsak da. Gaputan alpas kan iti high school. Anya ti mapasamag, ita ta nakaturpusan ni Hana iti high school. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo ita alawas ana pauluan. Kinabaknang, adi mato mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan ni Romeo, gapu iti umadanin a panagturpos ni Hana iti high school.
Nakunamat ni Primo, ano nagtuloy kumamat ni Teresa ang anak na, ket agturpos kumamat ten iti kolehiyo. Naglabas nga rod ti aldaw, ket nadanon ti panagturpos ni Hana iti high school. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluhan. Kinabat nang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hana, congrats kan ka. Kastamat kan ka, Bong. Kamaudyanan na. Nakaturpos tamat langan iti high school. Un nga rod, uray dagiti dadakkel ko. Nakaragragsak damat. Oray mat ni tatang ko, Bong. Nalaos mat tiragsak na. Pudno dayta, nakita kayo nga rod itay, madamati pa nagpapicturyo. Talaga nakaragragsak ni tatang mo. Gapo iti pa nagturpos mo. Oray siyak, Bong. Jack mas baalan ti kinaragsak ko iti daytoy agundaway. Ala, Hana, umaykan. Mapanta iti ayan dagiti dadakkel ta. Agur-uray dan kadata. Kita talaga turpos ka ni high school. Anya ngay akurso ti kayat mo, inton agkolehiyo ka, anak. Kina maestra, tatang. Alang arot, anak. Itatag kolehiyo kan. Say-saya ating manan ti panagadal mo. Iti kasta, matungpal ti arapaan mo. Uwan, tatang. Di kayo agdanag. Talaga nga agadalak na sayaat. Gaputa kayat ko talaga ti makalpas iti kolehiyo, tatang. Rumbang lang, anak. Gaputa para matlangin ti Masakbayan yung agkakabsat na ita. Ket ti kanahin ko nga ibaga ka na kayo, ha? Dayta ti kinabaknang ading tumapukaw. Laglagi pan miya kanayon dayta, tatang. Napatag ti adal. Gaputa dayto iti armas tayo amang sango kadagiti panubok. Udno dayta. Ta ore no awan kinabaknang tayo. Uno ore awan sanikwa tayo. No lakit di ta nakaadal tayo. At dalat ta maipanakkel tayo. Kenday ta ti armas tayo asumango kadagiti panubok. At kolehiyon ni Hana, Romeo. Wan manong, isa masapol nga ad-adda nga aggagetak. Iti kasta, maited ko dagiti masapsapol dagiti anak ko iti panagadalda. Nang runaket addan kolehiyo nga anak ko. Di kagdanag. Inton makaturpos ti anak mo iti kolehiyo, isuntumeten ti katulungan mamang paadal kadagiti kakabsat na. Wan matkit di amanong. Daytamot lang tinakunana kanyak. Nagitintumot kano addi na ti pagadalen na. Apama na makaturpos iti kurso na. Ket maaddaan iti natalga na panggadan. Talaga aswerte ka kadagiti anak mo, ading ko. Nang runa kinihana, saan laan nagagat? No di kat masirib pa'y. Daytamot ti pagyamanak unay iti Diyos manong. Taimpaayan nak iti nasisingpet nga anak. Oh, Hana, naka-enroll ka din? Uwan, Bong. Sika ngay. Uray siyak, naka-enroll ak mo ten. Nasayat mat no kasta. Kat, agawid ka din? Un ko ma. Apag isuan nakita ka dito school. Sika ngay, agawid ka din? Uwan, agawid ak matan. Tinasayaat. Intapay lang ag merienda. Kakaisuna, nga italamanan ang nagkita ta. Alang nga rod, Bong. At gak ti awis mo. Anya ti ko ng Primo? O may agpasar da Romeo kanda giti anak na dito? Wen ka no, Alma. Daytatin ako na kanyak ni Romeo. Alang nga rod, tamang isagana akto iti pagsasangwan tayo. Tulungan ka nga agsagana, bakit? Sige, mapantanto nga rod makitsenda. Lutuak man tay pag-aayat ni Bayaw aputahe. Pag-aayat yo kunam, bakit? Dalipatam ka din. Ngagpada kami iti pag-aayat aputahe iti kabsat ko. Ayun gayam ngagpaiso. Nalipatak mo tayo. Teresa, anak, umay sumarong ka dito'y balay dati tumaromyo. Kadwa na dagiti kakasinsin mo. Kasta ka di, tatang? Wen, anak, isuasan ka kumapumampanaw. Kaano nga minti isa sarong karda? Kasarita pa'y kano ni Titom Romeo dagiti kakasinsin mo. Nang runa ni Hana,
Kolehiyo nga minen, iso nga amangan no may ranangad na pakakumikuman na iti pagadalan. Alang aro da, tatang. Ngam, jak maipasigurado. No adna akto intun umayda dito'y balay. Saan ka kadimot la amarigatan iti panagadal mo, Hana? Adamot dagiti gundaway amarigata naktatang. Ngam talaga akas to iti kolehyo. Nang runa, kat adu ti subjects mi ita a semester. Kabalam na ita, anak. Mas natay kanayan kung ipalagip ken ka, ha? Saan ka pala ama kay boyfriend? Una ang iti panagadal mo. Wan tatang, awan parikot iti dayta. Ipasnag ko ti agadal. Gaputa saan ko akayat amasayang dagiti sakripisyo yo. Nasayaat no kasta, anak. Ewan kayam. No saan ka lakid di ama kumikom iti pagadalan nyo? Intay to man sumarungkar kada dito yo aprimo. Ay kitwan tatang. Mailiwak manan kada tito kan tita. Kastamatan a mailiw kami kan ni Manang Teresa. Ora nak. Ora nagiti kakabsat mo. Sigurado akailiw damatan ni Teresa akasinsinyo. Naimbaglangan. Tanalpasan ti umuna a subject tayo, Hana. Apag iso, break time tayon. Wan nga rod, Bong. Ala, umay ka. Mapantapay ag merienda. Mabisinak matan. Wan nga rod, oray siyak. Mabisinak matan. Sana bale. 1 hour pa'y sakbay ang mga rugi ti next subject na. Wan nga rod. Ay, imbaglakit din. Tagkaadalan tamutlaang. Saan laday ta? Agpada ta pa iti kurso. Wan nga ron. Jack ni namnama nga education mat gayam ti kurso. Dayta ngamin ti kayat ko a kurso, Hana. Kinapudno na. Criminology ko ma. Angang nagbaliw ti panunot ko. No kasta, Manang Hana. Sumarungkar tayo ijabalay datito primo. Wan, nabayagmat nga minen asan tayo nagpasyar ijay. Sa bagay matkit di Manang. Kailiw kumatan ida. Oray siyak, Manang. Kailiw ko matanda dito kan tita. Kastamot ni Manang Teresa. Uray siyak, kailiw ko mat amakita ni Manang Teresa. Nabayagmat na asan tayo nakasarsarita. Sana bale, Manang. Ipapastayon to ti umiliw kadakwada. Inton sumarungkar tayo. Hana, anak. Saan ka kadipay ama pan maturog? Itay ka pa dito salas. Kwa tatang, ilapas ko pa nga mintoy activity mi. Masapol amal paskon. Itikasta sa anak ang maurnungan. Nay, kitama, anak. Ang mga no malabsam mo tantag puyat. Di mo abuson ti pagim. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wan tatang, maturog akton. Apaman amalpas ko daytoy. Da kayo kitni tatang. Maturog kayon. Gaputa nagmalmalam kayo ang nagtrabaho. Di nagpakadanagan, anak ko. Nairuam ako niti trabaho. Agsakit pa iti bagbagik no awan aramilag. Alangarod tatang, ingkay maturugan. Iti kasta, makaina na kayon. Maturugak tumatan. Ilapas ko laang daytoy aramidag. Ayan ni Teresa, Alma. Nagpakada kanyak itay, kasangay kanuti may sa agayim na. Agawid tumutla kano apaman amalpas da amangan. Mom, adamadmadlaw ko iti anak ta. Kaslaman manumati na rumwar. Sana nakas iti sigod. Kastamot laang ti madmadlaw ko, primo. Sa bagay, mayat matkit di iti kasta. Mayadayo kadag iti sung-sung nga barkada na. Awan tinasaya at masakbayan na no dagiti barkada na amang inom ti kadkadwana. Podno dayta, sapay ko makarod ta agbaliwan ti anak ta, kat mapanunot ng tumutlaang ti agtuloy nga agadal. Kumusta kan, Manang Teresa? Ha? Hana? Sika ka din dayta? Wan Manang, siyak ni Hana ang kasinsin mo. Pasensya ka na. Saan ka na ilasin na dagos?
medyo nabayagmat ngaminan asaan tayo ang nagkikita. Kat, kumusta kan? Da kayo kadagiti kakabsat mo. Nasayat kami lang tamat manang. Si Kangay, kumusta ka matan? Damag ko nagsardeng ka kanu nga gadal. Gaputan ay barkada ka. Ay, pudno day tahana. Nakaturpusak ko man no saan ka nagsardeng. Nalabit, ada kumapayan trabaho kita. Saan pa'y anala daw ti amin manang? Mabalin mo lat ti agtuloy nga gadal. Maragsakan kami, tito, tita. Nagkikita tayo manan. O nga ro, tito, tita, kailiw da kayon. Kailiw da kayo meten kakanakan. Kahit kumusta mo ti panagadalyo. Nasaya at matlata, tito. Pudno di ko na ni Manang Jane, tito. Talaga nagagat kayo nga agadal kakanakan. Naistorya kada kami ni tatang yo. Nagsisingpot kayo kano. Iso aswerte at talaga ni tatang yo kada kayo nga anak na. Ala, Romeo, manganta. Saan mo apakadanagan dagiti ubing? Gaputag sa sarita da kada alma. Uwan manong. Talaga nga agi iniliw lang iti anak ta. Gaputaman manumat ang makapagkikita tayo. Agpapada tayo mat ngami na makumikom. Pudnod ako na manong. Akit, kumusta gaya man ni Teresa? Dayjay, medyo adamot na nagbaliwan na. Saan mo ten akanayon arumuar? No adda pangawisan dagiti gagayem na, kas kumaiti okasyon. Masaya at ano kasta? Kahit sapay ko mga ron, tama panunot na matlaang tagtuloy nga agadal. Awan gayam ita ni Hana. Nasa unang amin kanyak idi kalman. Ita kano ti isa sarong karda, iti balay ti kabsat ni tatang na. Ay, sapay adda ko mapangawisak kan kwa na. Sabagay, ang mga no saan tumot lang ang makasurot no bilang. Amok namin, no kasta nga awan klase may, tultulungan na dagiti kakabsat na. No kasta nga adda project day jay pagadalan. Manang Teresa, agawid kamin. Sana bale, sumarungkar kamin tumanan. Sige lang ang hana. Kat agyaman kami iti isa sa rungkaryod iti balay. Awan anyaman na, manang. Agyaman kami mat. Tanadanon da ka ita diti balayo. Nakapagbabanding tayo matlaang. Uwan nga ron Manang Teresa. Kinapudno na. Kanayon da kakailiw. Kasanumat ngamin. Man-mano makita kan makasarita da ka. Sana bale. At dapay sa bali agundaway apan nagsasarita tayo. Alang arudan Manang, mapan kamin. Ang mga numatagtaganan ni tatang agur uray kada kami. Alma, nakapanawan da Romeo. Uwan lakay. Talaga makaiayo dagiti kakaanakam. Nagraragsak da kasarsarita. Talaga kas jay dagiti nga ubing. Naragsak da kasarsarita. San laday ta? Nalailo da pay. Kan nasisingpot da. Talaga nga imalad akan ni Romeo, kanday di Helen. Pudno day ta. Nasingpot nga minday di ipag Helen. Saan laan nasingpot no di kat masirib pay? Nanang, tatang. Oh, Teresa anak. Unak man numat maturog kan. Kaya't kayo kumaakasarita, tatang. Nanang, kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabak na, adin to mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon.
Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ingkadang ni Romeo ti sumarungkar iti balay ti kabsat na, tapno makapagbabanding damanen. Nadanon nga ron ti aldaw nga isa sarungkar da. Kat maragsakan mat ni Teresa, iti isa sarungkar dagiti kakasinsin na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakapanawon da Romeo, primo. Wine, nakaragragsak dagiti anak ni Romeo. Gaputa italamanen na nakapaglalangan tayo. Husto ka, uray mo't ni Teresa. Madlaw ko itay, napasnek ti panagsarita da kanihana. Wen nga rod. Kasla nangeg ko pa'y nga rod itay, ngal alukuyin ni Hana ni Teresa amang ituloy ti panagadal na. Nanang, tatang, husto tinangagyo itay. Talagang al-alukuyin nak ni Hana nga agtuloy nga agadal. Ha? Una nang, kat gapo iti daytan. Kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anya, taapay mat nga yaman kanyak datito kan tita, tatang. Gapukanukin ka. Kayatan ni manang mo at Teresa ti agtuloy manen nga agadal. Agpaiso, tatang. Nasaya at mat no kasta. Iso nga ron nginawagan nakitay ni Titom Aprimo. Kunana, idanon ko kanukin ka ti panagyaman da. Tas ikakano tinangalukoy ka ni manang mo at Teresa, tapno ituloy na ti panagadal na. Saan ko aninamnama ang makumbinser ko ti kasinsin ko nga agtuloy nga agadal, tatang? Siguro, natignay ti riknana. Gapo ka nagit imbagbagam ken kwa na, anak. Nasaya at mat, no ituloy gayaman ni manang mo at Teresa ti panagadal na. Wenbong, gapot manumat laangan atawan, malpas ng ti kursuna. Naisungsung lang amin kadagiti barkada na. Kat, dito'y kadimot la pagadalan, nga ituloy na ti kursuna. Wenbong, dito'y matlang amin tinagadalan na idi. Nasaya at mat no kasta. Ha? Yamamunak tumot akan kwa na. Wen no lakit di tadan to oras ang makapagsasarita tayo. Manang Teresa, imbag ta nagkita ta dito'y kantin. Ket, kumusta mat ngay? Saan ka kadi amay kawa? Itatagad adal ka manan? Saan met, tanan? Ngam, masayangan nak lang amin. Gaputa sa balin dagiti kaadalak ita. Nagturpos ngaminan dagiti sigod a kaadalak. Saan na bali, manang? Madanon tumat lang ti panagturpos mo. Kano may papanmat ka dagiti kaadalam? May ruam kan tumat lang kadakwada. Wan matkiti, Alangarod, manang. Agmeryenda tayo pa'y kabayatan ti panagsarsarita ta. Ayun gaya, manang. Iso ni Bong, kaadalak, kan best friend ko. Nice meeting you, Bong. Nice meeting you too, manang Teresa. Oh, Teresa anak, agbasbasa ka mat gayam iti librom. Wan tatang, naku na nga ti instructor mi, nga da ka no quiz mi inton bigan. Isa da ito agreprepaso Amom iha, maragragsa ka na kiti makitkitak itakan ka. Da kami kininanang mo. Nagdakilan ti nagbaliwam. Gapo day takin ni Hana akasinsin ko, tatang. Mabainak nga ron, idi binagbagaan nak. Gapo tay iso nga ububing, kat iso tinanaknak man. Talaga anak manday dya akasinsin mo. Iso nga agyam-yaman nak. Tano sana gapuken kwa na aging ga kumaita. Kat makibarbar kada kapaylaeng. Naimbaglakit din anaanos kayo kininanang. Kanayon dak abagbagaan. Kat day tati pagyamanak unay kada kayo, tatang. Hana, nagkaadalan ta si Food High School. Hanggang sa anak pa anak kapasyari jay balayo. Wen gayam anya. Saan ka pa'y gayam nga impasyari jay balay? Katuray siyak mat, saan nak pa'y mat nga impasyari jay balayo? No kayat mo,
Ije tabalay yung aramiden dagiti activities ta. Tapno mamamok mo't ni tatang mo. Kasta mo tin dagiti kakabsat mo. Sure. Umanugot ak iti day ta singasing mo. O sige, mapantay ije inton Sabado. Kanayon ngamin na dito'y pagadalan nga aramiden ta dagiti project ta. Wan nga ron. Kasanumat ngamin. No kasta nga agawid ako ni Jebalay. Tulungak mat dagiti kakabsat ko kadagiti projects da. Ken tumulong akpay iti trabaho ije balay. Dito iti balay, Mibong. Ala, sumrek ka. Nagpintas gayam ti balayo. Nagdalos ti aglawlaw. Pasablugan nakmanan ako nak. Ha? Saan, Hana? Pudno ti bagbagak. Oh, mananghana. Adamot ganyam sa nga ilim. Ah? Wan Jane, iso ni Bong. Kaadalak. Ay, Bong, isumat ni Jane nakabsat ko. May kadwa kabsat ko. Hello, Manungbong. Maragsa ka na ka makamamukan ka. Kasta akmat, Jane. Makasta, si kagayam ni Bong akaadalan ni Hana. Tata. Kaadalak ni Hana. Seafood High School kami. Wen, si kanayon nga istoryaan ni Hana kada kami. Kasta ka di, tata. Maragsakan ak amak-amamo kada kayo. Kasta kami mat Bong. Italagaya managpasar ka diti balay. Tata. Gaputag pada kami mat amakumikom ka ni Hana ije pagadalan. Mananghana. Nagwapo gayam ni Manungbong akaadalam. Ha? Apay manang. Agar aram kadikan kadayjay akaadalam. Ala, saan, Jane? Gayam ko laang ni Bong. Agkaadalan kami matlangamin edi high school. Ah, kasta ka di, manang? Wan, sika talaga. Tila masalsaludsud mo. Teresa anak, kablaawan da ka. Kamaudyanan na, nagturpos ka matlaangan. Kablaawan da ka anak. Nailipas mo mutlaangan ti kursom. Agyamanak nanang, tatang. Agyamanak, tainik kandak pa iti second chance. Tapno maituloy ko ti agadal. Wen gaputa kayat mi kininanang mo anasaya at tumat ti masakbayam. Pudno ti ko na ni tatang mo anak. Napatag ti adal. Ngamin, day ti kinabak ng adin tumaagaw ti asino man. Pudno day tatang, nanang. Malagip ko lakit nga rod ni Hana. Kastamot laang tinakuna na kanyak idi. Manang Teresa, kablaawan ka. Pasensya kan Sanak anak kadar ay iti panagturpos mo. Nairanamat ngamin nga do ti pakakumikuman mi ijay pagadalan. Awan anyaman na Hana. Ay, gayam, agyaman na ka. Gapukan ka. Natignay tiriknak anagadal. Awan rumba nga pagyamanam manang. Syakit di ati agyaman. Gaputa na alukoy ka ngagtuloy manan nga agadal. Gaputa para matlaang iti masakbaya, manang. Wan, Hana. Husto ka. Kastamot lang ti kanayon nga ibagadanan ng kantatang. Kat ita, ta nakaturpos akon. Agsapulak iti panggadak. Uray into next year akton nga ag-review para iti board exam. Adakan ka day tamanang. Sa bagay, nalaka ka lang ang maawat iti pag-aplaya matrabaho. Gaputa masirib ka, manang. Uray si kamat, Hana. Masirib kamat. Hana anak, andaman damagag. Anya ka di day tatang? Agar-aram ka dikan kanibong akaadalam. Kuha tatang, saan nga agar-aram kanyak ni Bong? Agayam kami laang. Ken may sa, agadal kami pa'y tatang. Nasayaat nga rin no kasta anak. Kunaklakit din no agar-aram kan ka. Kat agad-adal kayo pa'y matlaang. Di kay agdanag tatang, tong palag ti karik kada kayo. Agadalak anaimbag, kat inton makaturpusak, kat maadanak iti trabaho,
Tulungan kayon tumat amang paadal kadagiti kakabsat ko. No kasta, naawat kan iti inaplayam at trabaho, anak ko. Una nang, inawagan ta kitay. Ket nakunada, ang mabalin ko kanon timang rugiin tun umay alawas. Maragsakan kami para kan ka, anak. Agurnong ka para iti masakbayam. Una nang, ken tapno adda aramatek nga ag-review para iti board exam. No apay ngamin nagsapol ka adagos iti trabaho. Nag-review ka, nag-examen kapay kuma. Kaya't ko ngamin abukod ko akwarta ti aramatek inton ag-review nanang. Talaga dakelen ti nagbaliwan ni Teresa Almay. Saan pa yan mapmapa no kasta nga awisan dagiti sigod agagayim na. Pudno day ta primo, talaga nga impamaysanan ti agtrabaho. Huwin nga rod, kat no kastamot nga wansarak na iti trabaho na tumultulong iti negosyo tayo. Day tamo ti magustuak itaken ni Teresa, primo. Saan akas idi, asaan pa'y ama ibalbalay. Maragsakan para iti anak ta. Ngamin, natungpal metlangan ti arapaap ta, ang makaturpos iti kolehiyo. Kat day ta tinabayagan nga inkarkararag ta, primo. Dito'y gayam ti siyap ni tatang mo, Hana. Wenbong, daytoy asyap. Naipundar ni tatang idinagabrod iti dua atawan. Nasam ngamin ngagdait ni tatang. Iso akas to'y timpatakder na negosyo. Imbag man. Wen, kat mayat mat daytoy ang negosyo. Gaputad dalat tamat umay agpadait ditoy. Ken maysa, dito'y damatan agumatang iti tela ang masapul da. Daytoy gayam ti siyap akanayon mo amadakamat idi. Malablabsak daytoy. Ngam itala amwak. Kukwayo gayam. Nadaduma, dito'y ti ayuyang mingag kakabsat. Nangruna no awan klase tayo. Ken, no lakit di taawan ipaaramid dagiti kakabsat ko a project da ijay pagadalan. Oh, Jane, anya day tararamidam? Aramidak ti assignment ko, manang. Saan ko ngamin anaaramid itay? Gapot adupay dagiti ingkamakam kong activities. Kayat mo, tasya kung ti mga ramid iti dayta? Saanin, manang? Ingkakat maturugan. Amok anabanog kamat iti pagadalan nyo. Di nakpakadanagan, ading ko. Kan sa anak pa'y mata makaturturog. Basta, manang. Agin na nakamat. Syaklatan ti mga ramid diti assignment ko. Sana bali, nalakalaang da ito'y. O sige nga, Rod. No day tati ko nam, Jane. Ngam no bilang tasan mo akabalan, agpatulong kalaang kanya. Awisan nakmat ijay balayo, bong? Una. Kayat kamat ngayam amo kadagiti dadakkel ko. Kas kanyak, inyam amo na kanitatang mo. Kas tamutan kadagiti kakabsat mo. Isu akayat kamat nga ipasyar ijay balay. Ang kababain samat. Amangan no mapagbiddo tanda kayan ayat nak. Ha? Saan? Gaputa ka na yun ka nga istoryaan kadakwada. Imbagak, asikati kasingadan apagayam ko. Kasta ka di? Wen, isung awan ti rumbang apagbainam. Kas iti pamilyam, nasingpet mutla ang dananang kantatang ko. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetayo ita alawas a napauluan. Kinapak na adin tumapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540, ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.
Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo italawas na pauluhan. Kinabaknang adin tumapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Awisan na kay Jabalayo? Una na, nagpasyara kon ijibalayo. Iso nga ita, si kamot ti awisa ka jibalay. Tapno mamamuda kamot dagiti dadakal ko. Saan nga ta nakababain? Awan rumbang apagbainam. Nasingpat dagiti dadakal ko. Kasmatlakan ni tatang mo. Kasta ka di? Wan, ket ura ijay tanto balay nga aramidan ti project ta. Ala nga Rudbong, no day tati ko nam. Manang Jane, napanan ka din ni Manang Hana. Napan ije balay da manong bong. Ijay da kanon nga aramidan ti project da. Ay, kasta ka di? Wen, kasta tinako na itay ni Manang Hana. Ah, Manang, agbagay da manong bong kan Manang Hana. Sika talaga. Tila ibagbagam. Awan pa iti panunot ni Manang Hana, ti makiayan-ayat. Gaputa agad adal pa'y laeng. Ala Hana, mangantapay. Adu ti insagana ni Nanang amakan. Naimas ti loto ni Nanang. Agyaman akbong. Malagip ko lakit nga roday di nanang. Ha? Ala Hana, di kan agliday. Madadal ti kinapintas mo. Ha? Sika talaga. Paspasablugan naklat na. Ha? Saan mo't Talaga mo't napintas ka? Alakit di. Manganta nga rudahan. Iti kasta, may tuloy tan ti aramidan ta. Naiturog matan ni Hana dito'y sofa. Nalabit. Nabannog siguro. Kasanumot ngamin. Itay nalpas kami ang nagsasarita kada Nanang. Intuloy naman nga inaramid ti activities mi. Ay, sapay saan pa'y analpas. Tinasayaat. Siya kung ti mga ramid kadagiti daduma. Saan ko pa'y lang aririingan ni Hana? Tapno makaina na. Wanya, Jana, nasurutam ka di matlaang tinsurok kan ka? Wan Manang, nasuruta kun Agpada kayo gayam ka ni Manang Hana analaing itimat. Saan mat Nalalaing lata ni Manang Hana. Aywan, apay nga awan pa'y lang ni Manang kat malaman. Amang ano inton madamdama sumangpat. Adan to day chayan. Amang ano saan pa'y analpaster aramidan da ka ni Manong Bong. Sa bagay mo't kit di Alang arod, agluto akon itiin na po'y. Tapno si daon tulaang ang tilutwan ni tatang inton sumangpat. Sige Manang, ituloy ko pa'y nga rod ti aramidak nga samin ko. Dito'y akon salas. Iti kasta, malukatak adagos tari daw nung kasta sumangpat ni Manang Hana. Pasensya kan naiturog ko gayam. Saan ko pa'y kit din na nailepas ti aramidak. No problem, Hana. Siya kung tinang ituloy. Nasayaat mo ta na iturog mo. Tigas ta, makainana ka. Nakababain pa'y kit din kan ka. Ay na, awan pagdanagam, Hana. Tinasayaat. Itulod kan. Ang mga nururayin da kan ijibalayo. Wan nga agpayso, malamat gaya man. Ang mga nakasangpot pa'y kit din ni tatang ijabalay. Ala na, Rodan. Itulod ka lang yan. Agpakada tapay, kadananang kantatang. Ay, saan ama isina iti panunot ko ni Hana? Itay ko lang ang nakita ti pakabuklan na. Bayat ti panaturog na. Ay, talaga nakapimpintas ni Hana. Itaak lang ang makarik na iti kastoy. Agayatak ka din kan ni Hana. Anak-anak,
Nagdara sa talaga ti panaglabas ti panawen. 5 atawan ti napalabas, sipod pimusay da dinanang yo. Wen nga ron tatang, kat maudi mo tan a semester ko daytoy. Agtor pusak ton. Wan anak. Kat agyaman anak tatinungpal mo ti karim. Alipasem ti kursom. Wen tatang, kat para kada kayo daytoy. No adapay la kumaday dinanang, naragragsak tayo kuma. May matangan namat kumati pa nagturpos ko iti kolehyo. Salabale, naragsak dahi jay. Gaputa arapap na matla nga makaturpos ka. Da kayo, kanag iti kakabsat mo. Alma, agturpusin ni Hana iti kolehyo. Ket maawis tayong tukano iti balayda. Kastamot ti ko na ni Teresa kanyak itay. Isagsaga namin nga rudan ti sagot tayon to kanihana. Kastaya, Wen, kat sigurado, magustuhan na ti isagot tayo kankwana. lakit sana napili dahi nga anak ni Romeo. Basta nagtao di ti kaunggan tayo ti sagot tayo kankwana, sigurado apakaragsakan na. Pudno dayta, kat dayta mo ti dayawak launay kanihana. Kat itatag turpusan, sapay kuma, tasaan lakta nga agbaliw. Amumbong, nakaragragsakak. Gapo iti umadanin na panagturpos ta. Uray siya ka na. Ay na, makaturpos tamot lang yan. Ket, agyaman akan ka, Hana. Para iti anya, bong. Ngamin. Sikat tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno igad ko ti agadal. Ha? Apay matanak ko nam ti kasta. Una, gaputa uray adu apan nubok tinagdalanam. Bayat nga agad adal ta. Saan kasi mo ko? Wano, si Mardang hindi pa nagadal mo. Ket, dayawak day ta kinatibker mo, Hana. Pudno ti ko nambong. Ado apan nubok tinagdalanak. Gaputa sipod pimusay day dinanang. Siya kung tinagbalin na katulungan ni tatang amang igiya kadagiti kakabsat ko. Kat gapo iti day ta. Dayawon ka launay, Hana. Gaputa kinabaalam nga inggidan ti panagadal mo. Bayat at tultulungan mo't dagiti kakabsat mo. Manang Hana, Oh, Jane, ada ka di bagam? kayat kulat agyaman kan ka, manang. Agyaman? Para iti anya? Gapo iti kinasayaat mo akabsat. Sipod na ulila tayon iti ina. Sikan tinagbalin apan nakainami ka ni Jenna. Inaramid ko lang ang tirumbang ading ko. Kat ita, agturpos akon. Agsapulak iti panggadak. Iti kasta, matulungak ni tatang para iti panagadalyo. Ita ta nagturpos kan, Hana. Anya nga iti plano? Planok ti agsapul iti panggadak manang. Iti kasta, makatulong ak ni tatang. Para mat iti panagadal dagiti doa kakabsat ko. Ken bayat nga agtrabaho ak. Ag-review ak matan para iti board exam manang. Nasaya update na plano. Saan ka nga taamarigatan? Saan mat siguro manang? Kabailak daytoy. Aramidak daytoy para kadagiti kakabsat ko manang. Talagaan na idumduma ka akabsat, Hana. Manutikas kan ka. Naswerte dagiti kakabsat mo. Gaputa ipatpatag mo ita. Uwan manang. Ngamin, kayat ko matama kaadal da. Iti kasta, pumintas mat ti masakbayan da. Husto day ta, Hana. Malagip ko lakit nga rod idinagsardengak nga agadal. Imbaglangan tamaysa ka kadagiti ng kumbinsir kanya. Tapno ituloy kumanan ti agadal. Kakabsat, nang runa kadagiti padak nga graduar. Kan amin nga adda ita dito eh. Umuna ti amin, kayat ko nga yabkas tinalaos apan nagyaman ko iti Diyos. Gaputan na tong palmatlangan ti arapap ko ang makaturpos iti kolehyo.
Kan agyaman akmat. Gaputa na itad kanyak da ito'y nga oportunidad. Tapno ma-share ko dagiti nagbalin a kapadasak. Bayat ti panagadal ko. Ngamsakbay na. Kayat ko man payapagyamanan ti amak. Tasipod na ulila kami iti ina. Isun ti timakdar nga ina kan ama kada kami atalo nga agkakabsat. Tatang, agyamanak. Gapo iti kinaimbag nga impaay mo kada kami nga agkakabsat. Jane, Jenna, agadal kayo anaimbag Kayat ko makaturpos kayo matiti panagadal yo. Namnamam dayta, manang. Agadal kami. Gaputakas iti kanayon yung nga ibaga ka ni tatang. Napatag ti edukasyon. Gaputa dayta ti armas tayo. Asumango kadag iti panubo. Wen ading ko, pudno dayta. Di kagdanag manang hana. Agturpos kami mat iti kolehiyo akaskan ka. Rumbang laang. Iti kasta, saan masayang dagiti sakripisyo may kanitatang amang paadal kada kayo? Wen manang, saan to amasayang? Gaputa igaed mi ti agadal. Gaputa day tamot lang ti kayat ni tatang. Kayat na, makapagturpos tayo amin. Manong Bong, adda ka mat? Un Jane, adda ka din ni Manang mo, Hana? Wen manong, adda dito ni Manang Hana. Oh, Jane, asino ka diti sa ngaili? Apay adi mo pastrikan. Ni Manong Bong ti nga ili, Manang. Oh, si Kamat Gayam Bong. Ala, sumrik ka. Dito'y tayo nagsasarita. Un Hana, pudno tinangag mo. Ay-ayatan ka. Kinapudno na. Nabayagan ang marikriknak da ito'y. Ngamsaan ko lang ang naipudno kan ka idi. Gapot agad adal tapay laang. Kwabong. Ikan nakpay kumaiti panawan. Di na kumaapuraan. Di ka agdanag, Hana. Saan ka nga apuraan amang sumbat kanyak? Tinapatag. Naibaga akong ti marikriknak para kan ka. Agyaman akbong. Katsapay ko ma. Tama ka uray ka. Unhana. Nakasagana ak nga aguray. Agyaman akmanan. Kayat ko pa'y ngamin ti ag-focus iti panag-review para iti board exam. Barang makapasaak. Kat no bilang tadanton na talgad apang gadak. Tulungak to pa'y dagiti kakabsat ko iti panagadalda. Hana, anak, congratulations! May saka ka na giti nakapasay ti board. Maragsakan ak iti dayta tatang. Kat itata nakapasa akon. Agsapolak iti pag-applyak tatang. Sika ti makaam mo, anak. Ngam ti kanayan ko nga ibaga, ha? Panawan mo ten tapno ti bagim ti panunutem. Napigsaak pa'y laeng, kabaalak pa'y pagadalan na iti kakabsat mo. Amok dayta tatang. Ngam syempre, kaya't kayo latatulungan. Iti kasta, saan kayo namarigatan? Pagyamanan kay ti dayta, anak. Talaga anak kasaysayaat ka. Ket sapay ko matagtultuloy ti kasta akababalin mo, anak ko. Uwan tatang, namnamaan niyo dayta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Kinabak ng adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay